Dingin amat nih malam ya, John ya? Puguh enak kita nguntel ini. Nguntel sama perempuan. Ngomedi. Lu. Si Mak Kuah kan baru mati dia. Mati kena corona dia. Mati beranak. Tidak borangan banget sih jadi orang. Ya, orang mati beranak mah. Malah ini malam Jumat. Klimon. Lah, tuh RT. Nah, nyampe kaget amat tuh RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini berdua-dua saja. Yang dua lagi pada kemana? Ya anu teh, si Udin kagak keluar, om bininya katanya meriangin. Apalagi si Darto itu. Tadi jatuh dari kunyit. Udahlah, kalau yang lain berhalangan tidak apa-apa, kalian jaga berdua saja. Ya itu ngomong-ngomong RT bawa apa ya? Ini saya bawa obat buat istri saya. Ya sudah ya, saya pulang dulu ya. Oh iya, Ya udah, Pak RT. RT. RT puasa bakal melayu puncar. Paling mau kagak. Weh. Jaga kalau berdua-dua begini, John ya. Ada kata awang ya emang udah tugas. Dah. Ngomong-ngomong udah jam 12. Ayo puter ya. Nah, kopi belum singkat ini. Lah, ntar taruh sini, ntar kita anu lagi. Ayo. Aduh. Itu pentungan mana tadi? Oh, ada noh. Apa semen kita ya? Keduman ronda, giliran malam Jumat. Iya kon, mana sepi banget nih kampung. Boro-boro maling ini mah, mending ya pada keluar kali. Gerimis ongkoh, alah. Ngomong-ngomong, lu katanya dengan teman si Jenab dulu ya? Jenab yang mana sih? Yang kaleng-kaleng. Berisik emen. Yang jalan onang loneng lonang loneng. Gul, suara apa itu Gul? Buset deh. Apaan? Suara kucing. Ada kucing begitu. Disenggul aja. Disenggul. Mending dia takut sama muka lu. Di rumah orang bener serius gitu. Ah. Lah gue tek-tek gue jadi pengen kencing. Ah, lah. Diam lo sini. Ya elah, kencing. Tinggalin. Ah. Lah, iseng ini. Lah. Gimana? Gue buruan. Lu ngapa sih diem banget habis kencing? Sambet lu. Lah, kemana sih John ini? John! Si John kesono ya? Kesono kali ya? Ono kayaknya mah. Si John kemana tahu ini? Gue ditinggal di dewekan. Ronda berdua ninggalnya. Misah. Lah gua ini. Lu Gul. Iya ini gua tuh. Nih gua tuh. Wah, gua ninggalin tadi. Lalu yang ninggalin gua. Kenapa lu? Tadi gua ketemu setan kayak lu. Lah iya lo, kalau ketemu tadi kencing. Nah, pokoknya ngeri gua, kita kampung sini yuk. Ya udah langsung sana yuk. Apa lagi? Ono kayaknya mandi yang tadi ono. Mana sih? Ono, lihat tuh. Lah iya itu. Ambil John, bambu. Berat Gul, bambu itu bambu. Ayo berat. Siap ya, gue hitung ya, gue hitung. Dari itu ya 199. Aduh, mati. Aduh. Ini saya RT. Aduh. Ada apa sih lu? Ah, main gede banget. Ada apa ini? Ini teh si John tuh. Tadi saya ingat. Medi, serem banget teh. Ini zaman modern, masa kalian bergurau saja? Tuh, dengerin kata RT. Setan itu cuma ada di film, nggak ada di dunia nyata. Pocong. Nah, Apa ini dia? lu tahu. Lu kali yang gede kekencengan. Ya elah tuh bang separuh tenaga. Separuh tenaga lu sampai pingsan begini. Lapar kali perutnya, kelanti. Sian tuh yang RT. Ayo, tinggal aja.